Ase bono nkoiguririe esirimbi ekobuga, na omonto obwate amanyinga blood group O, agende akonye omwana omochama oreee Oasis. Oasis nyagetari? Eeh. Blood group O? Bono nasinywa, naki ogokora omanye blood group yago? Blood group ndaisi, lakini oramanye ng'a nobwate O naende omo omo omokonye, orwe amanyinga. Ee lakini bono timanyeti gose O mbwate. Bono okomanya eblood group, Ah! namanyire eyago, aye blood group aye kwabuga ng'a A A A, aye A E ooh. Igo naye O O O igo Ai. O. Obe igo inche ntakire kora gokonya. Koenda gokonya omwana oyo. Ayee. Ii. Bono eh. Nchuga, nchuga tebi, nchuga tebi. Bono ekero totagete komanya omanyete ekero otagete komanya buya oko confirm bono, nabo tari inche inde oo, otagete go confirm exactly, okorengereria gwa concentrate komanya gokora ng'a aye tobwati ba group. Nago nanyora Lakini kwaroche kwaroche lakini kwaroche nonya kobua kara confirm. kwaroche kobua ng'a Nare gokwaka iga, obuge chinse ng'a pi. Abwo aro Aye yaya ore blood kwagaini. group B. Igo nche A na A A A A. Ah, aye nche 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 Aye nche O. O. Ee O. bono aye genda okonye omwana oria. Chirita ere ng'a bararusie gose? Buna gwakare iga, so nobwate amanyinga. Bakorusia basangete aba bakorusia amache. Ah, lakini bono omanyete aro egento ekeene gwateire, mbuya omonto komanya eblood group yaye. Omanyete achari nabo egotokea osange naye ogokonya omonto ore gocha gokwa, bono buna omwana oywo omochamo ore nyagetari. Tari achari yoka, bono omanyete buna intwe ntonyiomaini, bono erasangi buna inche ng'ebwa ase ntobangete, torosie nonya intwe, eh erasangi bono nebwateranirie iga, onyore amanyinga achakire kong'erera omobere iga. Togokwana igo aye omanyete tago tagokoerera aye. Aah gose nateba. Aye ngokorageria chibeetroot riria ogochi goika chingaki ngokorageria chibeetroot Lakini yaya kara togocha koragenda, Abe mbuya. eeh oramanya, nabo orankonye, nabo ndagokonye gose manga Amaene. omwana oywo ore nyagetari. Amaene. Eeh. Ndi ntoche toende, ntoche toende. Obong'aini obwo rende igo. Ntoche toende. Eeh. Bono, nkoborie riswali osoro, Mbori. buna ore iga, indi ritang'ani pi, yaani ntete ontebie ekemanyi, indi ritang'ani riago kwararete na omoiseke tong'aina, gose gokong'aina nomanyete nkomanya. Ngokong'aina naro gokong'aina aro pi. Eeh bono ntebie bono ekemanyi. Ritang'ani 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 pi, naende class four. Four? Eeh. Osoro gwasaregete kare ntamaeti bono? Ah, bono ki yanyarekanete rende naki nare gokora. Ng'aki yabete gose karantebie nkong'igwe? Tore class four toikaisaransigwa omoiseke na omomura. Eeh, gose number one, number two igo mwabwatanigwe. Ebwatanete. Gaki ebinto biria onye ndibagotokorera ero kangochi, onye ndibagotokoria gocha igoro akanga mbuya. Bono toisaransete iga na omoiseke oywo edesk eyemo. Omanyete saa nane ya kabere omonto orosete. Riria kwarageire gose kwareterwe obokima na amabere. Orosete. Eeh. Bono chitoro chikandi, nkarara edesk igoro ngasundoka. Nere, kande na amabere ariete agasundoka, nkarara nere akarara. Bono riria nario rituko Bono ritang'ani aye twararete. obwo nakwo okorara ogonte inche tari Gose obwo ntwararete nakoboria. ntwararete inche nere. Aaah, sawa aye bono naigure, bono aye tori mong'aini.